Uani sapaatip akunnerani marloriarluta aallakaatitsinitsinni sammisagut assigiinngitsorpassuupput. Taakkua aallakaatitagut marluusut eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisartut eqqartorneri aallartillugit Qaqortumi aalisartut piniartorpassuillu akornanni arnartatuaasoq illuanut pulaarlugu aalisartuunera piniartuuneralu paasisassarsiorfigaarput. Malu Ravn ukiut sisamat matuma siorna 39-nik ukioqarluni aalisartunngorpoq. Aalisartunngoramilu nalorsarsimaqaaq. Aallarteqqaarama tassami aalisartut piniartullu naapeqqaarakku tamaani alutorerappaannga taava sipilerluinnaq amuarfilluinnaq suusut nalillugu. Taanna nassuiarneqarami suunersoq, sumut atigassaanersorlu. Ningittakkanilluunniit aamma takunikuunanga tamakku nammineerlunga ilinniarpakka aallartippakka. Sunalu tamaat naqqaniit ilinniaramiuk aallaqqaammut ajutuulaaffeqartarpoq. Unammillernartortaa immaqa ningittagalerineq amuarnerlu taakku ulorianarnerpaagamik. Qasseriarlunga assannik qarsersartoornerpunga. Kisimiillunga amuarneq tassami ilinniarakku tassani. Qassit immaqa 39-ileeqammerlunga aalisartunngorpunga. Aallarteqqaarami kisimiinnani aallartaraluarpoq, massakkulli kisimiilluni aalisariartarpoq. Pissanganartunillu ilaanni nalaatsisarpoq. Ukiut kingulliit ukiut marluk qaangiupput amuarlunga kalitserujoorlunga suusimaannarpoq ingerlaarlunga amuarpunga. Taava sipilimik artilerami ningittakkat kiperruusaannarpakka. Sipiliit kaaveqattaalaarama taamatut aalalerlunga. Qanoq pissangavit? Pissangavunga soorunami kisimiikkama qasseriarluta taamaannikuuvunga imaattoq. Immaqa eqalussuit taava ningittagakku pullatikkut tamakku immaqa pisuullutik. Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat QAPP 25-nik ilaasortaqarpoq. Eqalussuup sarpiapari. Malu arnartatuaalluni aalisartuuvoq, aperaara arnaqatiminik maqaassaqartarnersoq. Tassa sungiullugu ajunngilaq. Kisianni ukioq ataasiinnaq ilikkagassaaginnami kigaatunnguamik tassa sungiukkiartorpara. Pikkorissiartorpunga. Malullu aalisartuunini imminut akilersinnaanerarpaa. Akilersinnaasutut uani ajorinngilara tassami illuunut illorereerpara taava umiatsiaamik tamarmik akilereerput. Imatut akiligassaqarneq ajorama. Orsussaq patrooni atortussaq. Umiatsiaq iluarsartuunera ajorneq ajorpoq. Taavalu namminnerisarlugit pisaakka. Silarlutsillugu Malu uninngakatassinnaasarpoq. Maannalu 42-nik ukioqarmat aperaara qaqugu aalisartuujunnaarnissi eqqarsaatigisimaneraa. Eqqarsarnikuunngilanga unitsissallu tassa ingerlarujoorpunga taamatut. Soorunami ilaasila taama qajaatillugu anorersuaq qajaatillugu ilaanni susassaallu qinarsisarpoq, uninngakatannarsisarpoq. Kisianni aamma ajunngilaq. Aap, tassa ilanngutassiaq Malumut takoreeratsigit. Vilhelm Egede, tassa Malup oqaatigivaa sunaluunniit tamarmi aallartiffeqartartoq. Illit aalisartuunermut oqaluttuassartut qanoq aallartippa? Aap, ataatama ilassaarunnerani ikiorniarlugu aalisarfigivara. Tassanngaanniit aalisarlunga aallartippunga ataatani inuttaarusaarlunga. Qassinik ukioqarlutit aalisartunngorpit? Ukiukka pikkoriffiginngilakka aana. Taava massakkut 35-iliulerpunga. Tassa 20 qeqqata missaani immaqa ukioqarlutit aalisartunngorputit. Suu. Aap. Yes. Johan Jeremiassen, illit tassa aalisartuunermik tassami aalisartarlutit taamatut ilitsoqqussaqarputit. Meeraallutillu aalajangiinikuuit aalisartuunissaq? Naamik, siullermik soorunami inuusuttuaranngoriartornermi takorluukkat allaagaluarput. Taava kisianni una aalisarnermut inuusuttuarnermut pulajartoqqinneq immaqa aalisarnermut unitsitsisuuvoq tassami. Aalisarnermut inuussutissarsiuteqarnissami aalajangiisuunerpaavoq taanna. Tassa qanga aalisartalerpit? 2014-imiunngikkuit 13-imi nammineq aalisalerpunga. Kisianni taakkua sioqqullugit 20-llit ataallugit ukioqarlunga angallatinit inuttaanerit pilernikuupput. Taavalu qaamanngilara qassinik ukioqarlunga 20-leereerlungaanngikkuni 20 suli inorlugit angallammik ingerlatsineq misilittagaqarfigilerpara. Tassa meeraallutit sinnattorisimavit aalisartunngornissat? Tassa sinnattuusarnikuuvoq, taava titartaanerpassuit angallatini pisarnikuupput. Immaqa annerusumik aalisartuunissaq sinnattuneereernikuuvoq. Tassa aamma una aalisartuussagaanni soorunami pinngortitami aamma sulinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Una pinngortitami sulineq ilinnut qanoq inuttut attuisarpa? Pinngortitaq qanoq innera apeqqutaalluni ilaanneqartarpoq attuerujussuarluni. Tassami pinngortitami inuunerulernikuullugu inuttut qanoq misigineq apeqqutaalluni soorunami attuisinnaassusaa assigiinneq ajorput. Una inuunerup allanngorassusaatulli ikkami pinngortitaq. Ullut atortitat ilaanni pikkunartut ullooqittut. Imminut unamminartuujuaannarnera apeqqutaalluni ilaatigut oqartarpoq aamma attuilluni. Wilhelm, tassa puiukkiunnikuuara apersuinikuuvunga aalisartoq taassumalu oqaatigivaa pinngortitamiikkunnaaraangami misigilertarluni soorlu timini nilliaseq anisariaqarluni pinngortitaq maqaasillugu. Ilisarnarpa? Ja. Illoqarfimmiinnerluni puullaaqinarsisarpoq. Tassami aallarluni asimiilerluni toqqissisimanarnerusutut misiginartarpoq. Aalisarneruna suna nuannequtigiga? Tassa pilersaarusiorsinnaanngilagut qanoq ulloq atussanerlugu pinngortitap qanoq tassami atugaqartitsisinnaanera allanngorartuaannaavikkami naatsorsuutigisagut allanngoriasaarsinnaasarput. Una aamma piniakkat nikittarneri aalisakkallu soorlu kapisillit assigisaallu eqallit tassa piniagaasarput assigiinngitsuni. Aamma taanna malilluarparsi soorunami? Ja. Piffimmut allanngorarput piniartakkagut soorlu arnarluit upernaakkut pinialertarpagut. Saarulliit takkusimaartarnerat aamma piffeqartarput. Qaqugu nuannernerpaasarpa aalisartuuneq? Tassa nuannersuujuaannarpoq ukiut kaajallallugu tamakkerlugu. Nuannersuartuaannavippoq. Illit arlaannik puigukkiussaqarpit aalisartuuninni? Tassa assigiinngillat. Assigiinngitsorpassuusarput puigukkiussaq, qanoq misigisaq apeqqutaasarami, qanoq misigisaqarneq, qanorlu ingerlasimaneq. Aamma piffissap ilai soorunami oqittuaannannginnami piffissap ilai assoroorfiusariaqarlutik. Taamaakkami misigisarpassuujuaannarpoq ukiumut naatsorsuutigineq ajukkagut. Nuannersoqartarpoq soorunami aamma nuanniitsoqartarpoq. Nuannersoqartaqaaq. Aa. Tassa ilanngutassiami takuarput arnaq aalisartoq. Tamanna takissaava Nuummi maani? Ja. Tassa illoqarpunga pinialunnermi nuannarisalerujussuaq. Taavalu inuttaqallattaasarlunga aamma arnanik. Aa. Kisianni akuttupput taamaattut. Aa, tassa ilanngutassiamik aamma takusaqaqqilaassuugut. Ippassaq tassa aalisartut piniartullu ulluat. Ataguli Sisimiuniit ilanngutassiamik takusaqalaariarta. Aalisartut piniartullu ullorsiornerat maani ippassaq malunnartippaat. Nuannaartorujussuuvoq tassa ullumikkut aalisartut piniartullu ulluanni malunnartitsilaarniarluta kaaginik pisinikuuvugut. Kammavilluat, ajunngilaq. Uku kammagiit aalisartut piniartullu ullorsiornerat nuannaarutigaat. Ilaanerujorujussuaq. Nuanneqaaq. Pilluaritsi. Pilluaritsi. Novembarip 15-iat nunatsinni tamarmik aalisartut piniartullu ulluattut nalliussineqartarpoq. Sisimiunili kingusinnerulaakkut nalliussisarpaat. Utoqqaat oqartarput taratsuugut qerisaleraangata namminneq aatsaat nalliuttorsiortarput. Tassa 21-ni novembarip maani nalliuttorsiortarpaat. Taamanikkut imaassimagami ila qerisalertinnagit taava uninni ajorsimagamik taava aatsaat kingorna qerisalermata aalisarniarsinnaajunnaarlutik aatsaat nalliuttorsiutigalugu. Una suliaq kingulliit ilagaat. Uulip kammalaataa Juliusi ukiuni 20-ni maani ammerisuusimavoq. Kujataani ammerivimmut nassiunneqartartunik. Atasuinnaavimmi ammerivunga maani. Puisinnerpaasimasullu pingasut kikkuunersut Juliusip misissorpaa. 21-ani nalliuttorsiulerunik taakku akissarsitilaarneqartussaammata. Qularnanngilara aamma unnussiulerutta qiimmassaasoqarluartussaassasoq. Aamma unnussiortarnigut amerlanertigut qiimmaffigilluartaramik. Aasivittaasukujuit qulliunerulaartut ingittaramisigit uagut allattaannaasunga. Ukiut taakkua qulingiluat kingulliit komiteemi siuttuuffigisarakku nuannariusuttarpara aamma tamakkuninnga aaqqissuussaneq. Ullormilu tassani nalliuttorsiortarneq angutinnguup ajorinngilaa. Aamma allakkoortitsinissagut pissutissaraanngilanga taakku aalajangigaanni. Ullumikkulli pissutsit allanngorsimammata 15-ianni ullorsiortarnissaq ulloriap orniginerugaluarpaa. Aamma taratsut atorneqarunnarnikuummata annerusumik. Immaqalu taanna ulloq novembarip 15-ni assigalugit sinerissamiittut taava immaqa aamma nukittoqutigisinnaagaluarpoq maani Sisimiuni. Immaqa millukutaavallaarunnaassaagaluarpugut. Angutinnguaq ulloriarlu assagiarsunniartartuupput. Aperaakkalu ullutsinni aalisartuuneq qanoq ingerlanersoq. Kipiluttunarpoq. Assagiarsunniarnikuuvugut kisianni piassaq uninnikuugamik ilasiinissaanut utaqqigaluarpugut tusarsiilluta. Oktobari naaliivissoq Sisimiuni assagiarsunniartartut ilisimatinneqarput Sisimiut aqutsiveqarfianni. Assagiarsunniarneq novembarip aallaqqaataaniit unitsinneqartoq. Pisassanik nalunaarsuisarfiup Kanuaanap novembarip 7-ianni nalunaarsugai malillugit Sisimiut eqqaani pisassat 28 tonsinik sinneqaraluarput. Kanuaanamiilli oqaatigineqarpoq pisarineqarsimasunit kisitsisit nalunaarutigineqartussat kingulliit takkuteriarpata 28 tonsit sinneqassanersut aatsaat paasinarsissasoq. Angutaannarnik pulaartoqareeratta, arnaannarnik pulaartoqalerpunga massakkut tikilluaqqorusuppakka Ivana Christiansen Olsen, tassa saqqummersitseqqammivutit, kiisalu Jytte Lindskov Jacobsen, peqqissaasuuvutit. Ivana, uterfigeqqissavarsi. Jytte Lindskov Jacobsen, tassa nunarsuaq tamakkerlugu sukkortut ulluat sapaatiummat ingerlanneqarpoq. Sooruna taamatut ulloqartinneqartoq? Qangarsuarli taanna aalajangigaavoq nunarsuarmi sukkornermik nappaatillit diabetesertut amerliartuinnalermata, taava WHO-minngaanniit aalajangerneqarsimavoq diabetes immikkut aamma ulloqassasoq november 14-ianni qaamarsaanermut pinaveersaartitsinermut siunnertaqarneraluni. Tassa nunatsinni oqartarpugut sukkortut. Kisianni ippassaq aalajangiisaqarpusi, sunaana taanna aalajangerissi? Naa, ippassaani ataatsimiilluta assigiinngitsunik eqqartuigatta suleqatigiilluta Steno Diabetes Centerimi. Una taaguut qangarsuarli atornikuusarput diabetes ila kalaallit taasaratsigit sukkorneq. Taava kusagiunnaapajullugu eqqartoratsigit aamma malinnarsigami tulluarunnaarnikuusoq taanna taaguut sukkorneq. Inummut aamma tussinnaasarami soorlu ila sukkorneq aamma inuit ila eqqarsartarami paatsoorlugu imatut eqqarsarlutik inuk nammineq pisuuvoq diabetesilersimagami ila sukkutorpallaarsimagami immaqa nappaatigilerpaat. Aamma tusaasinnaavarput soorlu nunani allani soorlu Danmarkimi aamma taanna sukkersyge oqaaseq. Kalaallit nutsigaasimanguatsiarmat qangali ilaa sukkornermut nutserlugu. Taava maannakkut soorlu taasaramikku personer med diabetes, inuit diabetesertut. Taanna diabetes ilaa internationalitmi taaguutaagami. Taava tulluarnerigami taava aamma inummut tikkuagut allarnani. Imaanngimmat inuk sukkutortarami diabetesilertoq. Tassa nunatsinni 2008-mi nalunaarsorneqarsimapput 450 diabetesertut. Kisiat massakkut 1800 missaanniipput. Kisitsisit nikingaatsiarput piffissaq taassuma ingerlanerani. Sooq taama amerliartupiloortigisoq? Taamani diabetesimi suliniutit aallartikkami diabetesprojekti 2008-mi. Taamanikkuli soorlu maannamut misissuisarnerput pitsalinerisimanguatsiarpoq, misissukkatut amerlanerulersimapput. Taavalu aamma inooriaaserput, taavalu aamma oqimaappallaartullu aamma taakku apeqqutaasimanguatsiarami, ila nalunngilarput apeqqutaasinnaasut. Taavalu aamma ulloq manna soorlu inooriaatitsinni uninngaannarpallaarnerput aamma taanna diabetesimik pilersitsisinnaasoq nalunnginnatsigit. Taavalu aamma nalunngilarput utoqqalisut amerliartuinnarput. Taava aamma utoqqaligaanni aamma qanillinerusarami taanna diabetesi. Taava aamma saniatigut una soorlu qaamaassaqarneriartulernitsinni aamma paasinarsiartuaarami kingornuttagaanera diabetes sakkortungaatsiartumik. Taavalu soorlu ukua innuttaasunik misissuisartut, taasarpaat befolkningsundersøgelser. Taakkua takutikkamikkit soorlu ima isikkoqarsinnaasoq inuit soorlu pingasut diabeteseqaruni taava ataaseq timip sanaa, tassami geenimini aallarniusumi, tassa sananeqaatitsinniit aalajangereersimassaaq inuunit ingerlaneranni diabetesilertussaalluta. Taanna suli misissorneqarpoq, ersarissiumaarpoq. Ja, ilisimatusarnikkut. Ivana, illit ilisimasaqarpit diabeteserneq pillugu? Ilisimasaqarpallaanngilanga. Taamatut nassuersinnaavunga. Ivana ilisimasaqarpallaanngilaq. Aamma uanga ilisimasaqarpallaanngilanga. Nalinginnaavoq taanna inuiaqatigiit akornanni ilisimasakinneq. Apeqquterujussuaq taamaalluarsinnaavoq, kisianni tassa taamanili qaamarsaalluta aallartinnikuuvugut taavalu paasissutissanik siaruartuerusaarpugut, soorlu ukioq manna aamma Sermitsiami una aviiseeqquppersaaq diabetes pillugu aamma annertungaatsiartumik ilanngutaqarnikuuvugut, taavalu aamma soorlu assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmi inuunerissaaviit aamma taassumunnga atorneqarsinnaasarami soorlu qaamarsaanikkut misissuinikkut. Ja. Aap. Tassa nunatsinni sukkornermik nappaateqalertartut ukiuni kingullerni amerliartuinnartut iliuuseqarfiginiarlugit sullissiviliortoqassaaq. Taanna taaguuteqassaaq Steno Diabetes Center. Sukkorneq aamma inooriaaseq tassani sullissivimmi iliuuseqarfiginiarneqassapput. 2018-imimi Naalakkersuisuusut Novo Nordisk Fondenilu isumaqatigiissuteqarput Steno Diabetes Center Grønlandimik taasamik sullissivimmik Nuummi illuliortoqassasoq. Kalaallisut ateqarluni Steno Inuunerissaavik Kalaallit Nunaat. Isumaqatigiissummi koruuninik 382 millioninik naleqartumi ilaatigut isumaqatigiissutaavoq Dronning Ingridip napparsimavissuata eqqaani sullissivimmik illuliortoqassasoq. Nakorsaq ph.d. Michael Lynge Pedersen, Steno Inuunerissaavik Centerimi pisortaq, Sermitsiamut taama oqarluni ilisimatitsivoq. Sullissivik nutaaq 2024-mi naammassissasoq siunertaavoq. Ilisimatusarneq aamma katsorsaaneq Steno Inuunerissavimmiit ineriartortinneqassapput. Sullissivittaarnerullu kingunerisaanik nuna tamakkerlugu katsorsaanerit assigiilernissaat pitsaanerulernissaallu naatsorsuutigineqarluni. Nuummi sullissivimmiit nunatsinni isorartuumi innuttaasut ajornanngitsumik sullinneqarsinnaalissapput, sullissineq telemedicinimik aamma taaneqartartoq. Tassa imaappoq attaveqaatit atorlugit sukkortut nunatsinni tamani illoqarfinni nunaqarfinnilu sumiikkaluartulluunniit isigalugit Nuummiit katsorsaasinnaanissaq qulakkeerniarneqarpoq. Aap, tassa ilanngutassiaq takoreeratsigit. Jytte, una pilersinniarneqartoq qanoq iluaqutigisinnaavisi? Iluaqutaasaqaaq, imaakkami ukiut taakkua 11 iluanni sisamaannaannikuugatta maani Nuummi diabetesimik sulisut. Taavalu suleqateqaraluarpugut qujanartumik aamma sinerissami peqqinnissaqarfinni. Kisianni maannakkut Steno Diabetes Centerinngooratta taassuma iluaniikkaanni aamma nutaanik sulisunik ilisimatusartunik saniatigut sulillutillu suleqatissarput. Malunnarsereertorujussuuvoq, soorlu silarsuaq ammariartartoq, taavalu aamma itinerusumik ilisimatusalerneq pingaaruteqartorujussuusoq aamma siunissatsinniittoq. Tassa maani issiaqatigivarput aamma Ivana Christiansen Olsen, aajuna tassa saqqummersitseqqammerusutsit takusinnaavarput. Takoreersoq. Tassa sapaatip akunneri siuliani saqqummersitsivutit. Qanoq tiguneqarpa? Ilimagisanniit tigulluarneqarnerujorujorujussuuvoq. Tupaallannartumik, assullu tanngaannartumik. Nuannersuarpoq. Tassa maluginiarpara ullualuit ingerlanerinnaani sukkasoorujussuarmik sioruartipallappoq. Ja. Taallat assigisaallu tigulluarneqarujussuarput. Ja. Inuit ilinnut qanoq saaffiginnittarpat? Facebookikkut taavalu Instagrami uanga atortorujussuugakku. Facebookikkut allattoqartarpoq, aamma Instagramikkut allattoqartarpoq, soorlu taggerillutik tusarnaarlugu imaluunniit una erinaq nuanneq, tusarnaaginnaavippara, tusaqqoornaq taamatut assigiinngitsunik. Social mediakkuunerusoq. Kisianni aamma illoqarfimmi naapitakka inuit aamma tamarmik kiinnerlutik, tusaqqoorsimallutik, nuannarisimallugu, nipilersornerit nuannaralugit. Tassa erinnat tallimat saqqummersippatit. Qanoq sivisutigisumik suliarivisi una saqqummersinnissaanut? Nammineq uanga erinaatigereerpakka, taallaatigereerpakka, qangalili suliarisimasakka. Taava Gustavip nipilersuusiorpai taavalu aaqqissorlugu, han produceerivoq taavalu nipilersornerit aaqqissorlugit. Gustavallu naapippugut Arctic Soundseqatigiinnikuulluta qanga immaqa maajimi siullermik kaffisoqatigiippugut, uanga oqaloqatigilaarusullugu soqutigissaneraa. Taava juuni aallartimmat immiussilluta aallartippugut. Taava aggustimilu taakkua erinnat tallimat naammassillugit. Tassa ilisimavatsigit meeraasitillu Olsen Kidsimi qatanngutigiillusi nipilersortartusi. Ja. Una taalliorneq, erinniorneq ilinnut inuuninni qanoq pingaaruteqartigiva? Immaqa oqarsinnaavunga nipilersorneq uannut pingaaruteqartorujuuvoq. Inuuninniittorujorujussuuvoq. Taava kisianni ersigiuaannarnikuuara nammineerlunga erinniornissara, taalliornissara. Misigalunga qanoq aamma uanga taalliorsinnaassuunga, erinniorsinnaassuunga, taavalu imminut immaqa nikangilaarlunga. Taava kisianni aallartikkiartuaarpunga misilerarujoortarlugu. Taava erinaq siulleq misigisara torrallaallunga, erinaq siullerpaarpara. Allanik sanallattaasareerlunga, kisianni misigisara taanna torrallallugu eqqarsarlunga, nå, immaqa erinniorsinnaasimavunga, taalliorsinnaasimavunga, EP-miippoq, Beautiful Boy, tuluttut allannikuusara. Jytte, illimmi nipilersuutinik tusarnaarneq qanoq atortigivit? Ateqaarput. Ja, atortuaannarnikuuarput. Ja, angerlarsimaffitsinni issiaqateqaraangatta pisuttuaraangama imaluunniit. Ja, inuunitsinni ilaasorujussuuvoq. Tassa Ivana, ilinniartuuvutit. Tassa taalliornissannut, taamatullu erinarsuataarnissannut qanoq piffissaqartigisarpit? Piffissalersorneq ajorpara, soorlu imaanna ajorpunga, ataasinngorpat taalliussunga, erinniussunga. Kisianni soorlu ilaannikkut misigissuseq takkuttarpoq. Naa, sanarusuttunga, imaluunniit erinarsorusuttunga, imaluunniit soorlu ilaannikkut innarpunga, Taava takkuttoqariasaarluni erinaq imaluunniit oqaaseqatigiit aalajangersimasoq takkuteriasaaginnarluni. Taava soorlu mobiilikkut immiuttipallattarpara. Taava aqaguani tusaaqqillugu qanormita ipajaarpa. Ingerlateqqikkusunnarlugu imaluunniit ingerlateqqikkusunnginnerlugu. Tassa imaanngilaq ullut tamaasa taalliortartunga erinniortartunga. Taava ilaannikkut piffissaq immaqa soorlu sivisuliartoq guitarinngerujoortunga. Kisianni ilaannikkut ullut tamangajaasa guitarerujoortarlunga. Tassa assigiinneq ajorpoq. Aap. Tassa 2000-ikkut aallartisimalerneranut utersaalaassaagut. Taamanimi Olsen Kids nuannarineqarluartorujussuupput. KNR TV-milu aallakaatinneqartartoq tassaasoq Aloo Olsen Kidsikkut tassunga pulaarput. Pulaartugut. Tassalu Olsen Kidsikkut pulaartorujuuvugut. Tikilluaritsi. Qanoruna ateqarpisi? Uanga Ivana. Ivana. Illimmi? Ikiuna. Ikiuna. Kuutak. Kuutak. Qanorippa taamanna siulliunnarluni? Nuannerpoq. Tassa november 30-ani siulliunnarnikuuvoq Sisimiut. Suu. Aamma nalunngilara atsiortartusi assigiinngitsunik, meeqqat atsiornissaq perusuttaqaat. Assut. Meeraalluni qanoq ippa erinarsortartuulluni? Nuanneqaaq. Imaattoq. Qanoq misigisimanarpa? Soorlu meeraqatissi nuannaartorusarpaasi? Suu. Assut. Qanormi imaattoq? Immiussilluni. Immiussivik ila misilissimassuarsimma immiussivimmiilluni taamanna immiussiniarsaraluni. Qanoq ippa? Nuann. Ilaannikkut ilungersunalaartarpoq. Uteqattaaraluni. Qasunalaartarluni. Aap, Ivana, imminut takeqqilaarluni qanoq ippa? Illarnaaq, naa inequnaq. Aamma eqqaamasaqarpiannginnama uanga taamanikkut pisunik. So, takullugu inequnaq. Taava immaqa Ivana Olsen Kidsiusimariarluni inersimasunngorsimavoq. Ja. Taamaappasippoq. Ivana, taalliornialeraangavit suut soorlu misigissutsit arlaannik uummatinik aallertarpit immaqaluunniit qanoq taalliorniartarpit? Tassa saqqummersitsinissamut qunuginikuusara unaanikuuvoq. Inuk soorlu privatitut imminut misigisarama kammalaatikka qaninnerusakka oqaluttuuttarlugit. Taava ukua taalliakka uanga uummatinninngaanneersuugami. Taava qunugiusannikuuara soorlu inuit paaseqinnaat qanoq misiginersunga. Kisianni tamatta ila tarrarsorfigisaratsigit nipilersuutit taamatut eqqarsaannarnikuuvunga. This is Jamaica, oh, I'll never leave. Jamaicami takuara inunera tamaviat uummatiga. Takusakka, paasisakka, inuuninni ujartortuassallugit. Pulaartukkat siulliit pingasut aajukkua tassa isereerput, siulleq Pinngortitaleriffimmi attaveqatigiinnermi pisortaq Else Løvstrøm, aamma nakorsiartarfimmi nakorsaq Nick Duelund, taavalu ph.d.-nngorniumminik tunniusseqqammersoq Natuk Lund Olsen, tamassa iserluaritsi. Qujanaq. Else, siullermik illit una ilisimatusarneq pillugu festivalertitsinermi Pinngortitaleriffimmi illit saqqummiiseqattaarnerni ataqatigiissaarisuuvutit. Taanna una festivalertitsineq ilissi Pinngortitaleriffimminngaanniit qanoq atorpisiuk? Tassa assigiinngitsorpassuit nunatsinnut iluaqutaasinnaasut aammalumi inuusuttut, inuusunnerusut suliaqartut arlallit uani suliaminni saqqummiussisaqattaarput. Taakkua pissanganartorujussuupput aammalu iluaqutigisinnaassallutigit. Tassami uani aamma siunertaagami ilisimatusarnermi inuiaqatigiinni qanoq iluaqutaasinnaasut aamma ujartussallugit imaluunniit isumassarsianik tunioraasinnaanissaq aammalu aamma innuttaasunik suleqateqarluni aamma pissarsisinnaanissaq. Tassa Pinngortitaleriffik sorparujorujorujussuarnik aamma suliaqarfiummat saqqummiussasut assigiinngitsorpassuusimassapput. Kisianni taava immikkut taasaqalaassaguit saqqummiussassinninngaanniit suut immikkut taarusuppigit? Soqutiginarluinnartut immaqa qilalukkat aasiit aallartissutigisinnaavakka. Soorlu tassani soorlu qilalukkat ilaatigut Qeqertarsuarmi piniartut suleqatigalugit katersorneqarnikuupput qilalukkat mannissaqarfii aammalu angutivissaq issui. Taakkua tassa sukumiisumik taama misissuiffigineqarnikuupput, paasineqarlunilu tassa qilalukkat arnavissat aatsaat ukiuni arfineq-pingasuni pioreeraangamik aatsaat piaqqiorsinnaalertartut. Taavalu angutiviartaat aatsaat 12-nik pioreeraangamik aatsaat aamma piaqqiorsinnaanngortarlutik. Taamaammat tassa imatut soorlu 300-junnaagunik arlaat, taavalu ukiumut 30 pisassiissutaassagunik. Taava taakku ukiut qulit ingerlaneranni uani kinguaassiorsinnaasut amerlanngippata imaluunniit eqqorluanngippata sukkasoorujussuarmik ikippallaarujussuartoqarsinnaassalluni. Tamakku tassa siunnersuinermut aamma atorluarneqarsinnaasut ilisimasat ilisimatusarnerillu pissarsiarineqartarput. Aamma assersuutigisinnaavara kapisillit qatigallit. Taakkua 19-imi siullermi annertuumik tusagaqarfigaagut nuna tamakkerlugu takussaalersimasut. Taava ukioq manna nalunnginnatsigu ukiut allortarlugit pisassaalertartut pissutigalugu ukioq siulleq mikingaaramik qassutinik pisarineqarsinnaaneq ajorput. Taava aatsaat ukiup aappassaa angugaangamikku angissusaat naammalertarpoq, tassanilu pisarineqarsinnaanngortarlutillu aatsaat tassani takuneqarsinnaanngortarluni qanoq amerlatigilersimanersut. Taakku tassa amerlerujussuartarnerat ilisimaneqarpoq. Taava Tunumi amerlasoorujussuorpasiareerput, sineriak tamakkerlugu aamma Qeqertarsuarmi aamma amerliartortut malunnarpoq. Taamaammat soqutiginartoq uani ukiut tulliata tulliani 23-mi. Taava amerlarujussualeqqissimassappata. Taava qanoq uagut Norgemiutut immaqa kingusinaarnata qanoq nunatsinni qanoq iliuuseqarfigisinnaassavagut, soorlu Norgemiut pullatinik ittunik katersuiffigineqarnikuupput taava qatigallit piiartarlugit. Taamaasillunilu taava amerlerujussuarnissaa pinaveersaartittarlugu. Imaassinnaavoq nunatsinni aamma innuttaasut piujuartitassagut nammineq nunatta pii eriagissagutsigit imaassinnaavoq taamaaliornissaq pisariaqalersinnaassasoq. Taava pingajuattut aamma soorlu Qeqertarsuup Tunuani immaqa naqqata assit qanoq assiliarineqarnera. Aammalu videot kalillugit videoliarineqarnera annertooq misissuiffigineqarnikuuvoq pissutigalugu pingaaruteqartorujussuugami MSC-mut tunngatillugu piumasaqaataallunilu immaqa naqqata sukumiisumik ilisimanissaa. Sumi soqarpa, suut uumappat, suut naasuuppat assigiinngitsullu. Taamaammat Qeqertarsuup eqqaa aammalu avataata immami sivinganerujorujussuaq, innarujussuaq, ammut ingerlasoq. Tamaasa videoliaralugit aamma misissugarinikuupput suut uumassuseqartut tamakkunani nassaassaanersut. Okay. Tassa. Aap. Pissanganartorpassuit Ilaminiinnannguit. Ilaminiinnannguit. Aap, ja. Suu. Nikki, illit uani meeqqat isigisaat pillugit aasaq misissuinerit aallartippoq ukiunilu pingasuni tulliuttuni misissuissallutit. Una misissuinerit aallartitat sunaana? Tassa imaakkami meeqqat nalinginnaasumik sisamat ukioqaleraangamik siullerpaamik isigisaa misissorneqartartussaapput. Taanna siunnersuutaa aamma nunatsinni. Kisianni nalunnginnatsigu massakkut nunatsinni taava peqataasut ikittuinnaasut. Taava isumaqarluni aatsaat atualeraangamik peqqissaassuminngaanniit atuarfimmi misissorneqartarlutik. Tassanilu taava aatsaat paasineqartarlutik immaqa isigiarsullutik. Taava pitsaanerpaagami meeqqap ineriartornerani taavalu ilinniarnissaanut isigisaa ajunnginnissaa. Taava pitsaanerugami atualertinneq misissortitassaguni. Taamaakkami massakkut misissuinerput aallartippoq una siunertaralugu qanoq ililluta siunissami meeqqat nunatta tamakkerlugu atualertinnata isaa misissortissinnaappat. Taava kikkut sumiittullu misissuiffigissavisigit? Massakkut maani Nuummi aallartisarpugut, imaaliorluta isarualerisut meeqqerivinnut ilagalunga meeqqat misissorlugit. Isigisaa qanoq innersoq takuniarlugu. Taava kingornat meeqqat taakku tamarmik napparsimmavimukarlutik uanninngaanniit misissorneqassapput. Nuummi aallarteriarluta taama sinerissami Uummannamut Ilulissanut Sisimiunut Qaqortumut Tasiilamullu aamma angalaassaagut misissuiartorluta. Natuk aamma illit una tassa ph.d.-nngorniutit tunniuteqqammerpoq oktoberimi ukiuni qulingiluani suliarisimasat. Tassa mamarilluinnakka kalaalimerngit taakkua pillugit ph.d.-nngorniuteqarputit. Naatsukullammik eqqaalaassagukku sunarpiaruna illit misissorakku? Tassa una soorlu kulturi kinaassuserput aallaavigalugu taavalu una qanoq ileqqugut aallaavigalugit misissuivunga. Taavalu aamma una soorlu nunarput ineriartornera, silap pissusaata allanngoriartornera taakkua qanoq sunniuteqarnersoq atuinermut. Soorlu assersuutigalugu pingaarnerutut immaqa oqaatigisinnaavara soorlu kalaaliaraq aamma Nuummi nuutitaanikuunera taamani 2011-imi qanoq sunniuteqarnersoq. Taamanikkut inatsisit malinneqaleramik taavalu inuiaqatigiinni assorsuaq sunniuteqarluni. Taavalu allaat soorlu makkua pilisat assigiinngitsut pisiarineqarsinnaajunnaarlutik inuit piniartullu namminneq sanaa piliai. Tassa taanna imaat qanoq kingunerit tamakku assigiinngitsut misissorpakka. Soorunami aamma sinerissami allamik aamma misissuivunga assigiinngitsunik. Kujataaniillungalu, avannaaniillungalu pivunga. Kisianni tassa ukiorpassuit ingerlanikuupput. Kisianni qujanartumik tassa qanittukkut tunniussivunga. Ja. Taava apeqqutaaginnarpoq akuerineqassanersoq. Okay. Tunniukkakku aamma immaqa oqiliallunnalaarsimassaaq. Assorsuaq, kisianni aamma aappaatsigut aamma ila ukiut qulingiluat tigumminikuullugu. Ja. Allanik atuarneqarnissaa taanna aamma sapernareqqaarpara. Ja. Ullut marluk uninngatippaat aali piareeqqasoq tunniunneqarsinnissaanut. Aap. Ja, ja, aap. Eqqartukkuusoq soqutiginartoq uterfigeqqissagukku aamma massakkut allat ukua ilisimasassarsiorsimasut allat takusaqarfigilaassagatsigu. Tassa Sisimiuni G8-tut klassit pingasut Nuummeersullu klassi ataaseq ilisimatusartartut suleriaasiannik misileraatillugu unammisinneqarmata Sisimiuneersut ajugaapput 10.000 koruuninik natsinneqarlutillu. Taakku ilaat naapippagut. Nunat Avannarliit Ilinniarnertuunngorniarfianeersut Ivana aamma Mika ilisimatusartartut suleriaasiat misiligarlugu unammeqataagamik imarmiut inuussutigineqarsinnaasut sammivaat. Produktissatsinnik sanalluta soorlu iluaqatigut ilai fiskeolialiorneq ataripput, saarulliutinnguit atorlugit ilai ima naasui atorlugit imigassaliorlutik misilippaat. Ilailu soorlu proteiniliorneq ataralutik aliarininngaanniit. Vi har undersøgt mange ting. Først indholdet af jod i sukkertang. Amerlasoorpassuit misissorpagut siullermik qeqqussat jodimik qanoq akoqartiginersut, soorunamilu jodi sooq taama pingaaruteqartiginersoq misissorlugu, paasivarpullu nunatsinni jodimik qanoq pissarsisoqarsinnaanersoq. Jodi timitsinni pisariaqartitatta ilagaat qeqqussanit pissarsiarineqarsinnaasoq, taassumalu saniatigut qeqqussat atorlugit immiaaraliortoqarsinnaanersoq misissorsimavaat, taanna iluatsissimanersoq uterfigissavarput. Inuussutissat imartatsinni pissarsiarineqarsinnaasut atorlugit tunisassiassanik pilersitsisoqarsinnaanersoq misissoramikku fiskeolie tunisassiassaliarineqarluarsinnaasoq paasineqarpaat. Taanna iluatsippoq kisianni naluarput qanoq annertutigisumik suliniarfigineqassanersoq soorlu. iluatsissappat fabrikkiliorneq tamakkukullu. Taavalu immanaassooq jydeliorneq aamma iluatsittorujussuulluni. Taava soorunami ilai aamma iluatsinngiffeqarput. Qeqqussaniillu qapuliortitsillutik immiaaraliorneq iluatsinngitsoorsimavaat. Der er nogen, der prøver at lave noget. Qeqqussat atorlugit immiaaraliorneq arlatta misigaraluarpaat immiaaraliortoqartarneratut qeqqussat qapuliortillugit, Mika oqarpoq. Aperaaralu immiaaraliorniarneq iluatsissimanersoq. Nej, det virkede ikke. Naamik, iluatsinngilaq. Imaappa qeqqussaniit immiaaqqamik tunisassiortoqarsinnaagunanngilaq. Immaqa måske, men der har været lidt problemer med det i hvert fald. Immaqa, kisianni sananiarnera ajornartorsiutigineqalaarsimavoq, tamanna qularnaatsumik oqaatigisinnaavarput. Det kan vi sige med garanti. Ivana oqarpoq fiskeoliemik jodimillu tunisassiortalersinnaaneq periarfissaasoq paasisaqarfigigitsik. Ila nammineq pilersitsiniarnigut taakkua piviusunngorsinnaapput pimoorukkaanni aamma akissaqarfigigaanni taamaalilluni paasisat assigiinngitsut nutaat tamakku atorlugit ilikkarpara. Jeg har lært vel, at Grønland har mange ressourcer. Ilikkarpara nunarput isumalluutissanik ilippanaatilinnik peqarluartoq atorluarneqarsinnaasunillu. Som der er potentiale i at udnytte. Qeqqussallu suliarisarneri sivisussanerarpaa. Processen med at Qeqquarpassuit panertittussaapput imerpalasualu sinneruttoq katersortussaavoq, taamaammat sivisuvoq. Så det tager ret lang tid. Ilisimatuut sulisarneratut misileraanertik paasisaqarfigilluarsimavaat atortulersornikkulli killeqarsimasoq, Mika oqarpoq. Der er bare mangel på noget. Atortunik amigaateqartarsimavugut maanimi gymnasiami pigineqartut professionelimik tunisassiornissamut naleqqussagaanngillat. Ivanap Mikap atuaqataasalu suliaat pitsaanerpaatut nalilerneqarput 10.000 kroninnassutigallu. Der har været over, Qanoq atussanerigut suli isummerfiginngilarput, immaqa misigisassarsiornissamut atussapput imaluunniit aappaagu naggataarnissatsinnut. Ukiunimi pingasuni atuaqatigeereerluta naggataarnersiorluaatigisinnaagigut uanga eqqarsarpunga. Fejres ordentligt, tænker jeg. Ja, pulaartut nutaat maanna iserput tassaasut Sakkutooq Nukappialu Kreutzmann aamma Issittumi Sakkutooqarfimmi allaffissornermik Kiorti Ivi Lyberth aamma ivikkarinermik nuannarisalikkersungiviu tamassa. Siullermik, kingusinnerusukkut ukua pissanganartuutitit immaqa eqqartorumaarpagut. Siullermik Nukappialuk illit ukiuni sisamanngulersuni sakkutuujuvutit. Suu. Siullermik apererusunnerpoq nunatsinni sakkutuut sulerisarpat? Nunatsinni suliarisartakkagut annertunerpaat annaassiniaanermut tunngasuupput. Taavalu aalisarnermut fiskerikontrol tamakkununnga tunngasut taavalu sapinngisamik upalungaarsimanermut tunngasut suliarisarivagut. Ja. Illimmi, illit atorfiit eqqarsaatigalugu taava suliatit illit suuneruppat? Uanga umiarsuarmi suliffigivara ateqarpoq kommunikationskast, isumaqarpoq umiarsuarmi attaveqarnermut tunngasut uanga isumagisarivakka. Paasissutissat tamaasa atugassagut, soorlu Arktisk Kommandominngaanniit pisarpagut taavalu uanga killormut umiarsuarminngaanniit imaattugassat, siammarteqqitassat. Ja. Isumagisarlugit. Okay. Taava taanna sakkutuunngorusuummerneq. Soormi taava illit sakkutuunngorusulersimavit? Qangarsuarli immaqa oqarsinnaavugut meeraallungali sakkutuujorusuttarpunga. Ingammik ukua nunatsinni angalasartut søværnimi qangarsuarli pileriuaannarnikuugakku taava kingusinaannginninni misillugu qinnuteqarnikuugama atorfittaarlungalu. Massakkut soorlu anigallarunanngitsunga. Aap. Suliffinninngaanniit. Ja. Taava ukua sakkutuujusinnaanermut misilitsittarnermut aamma suleqataasarnikuuvutit. Qanoruna taamanna sakkutuunngornianut misilitsitsisarnerni qanoq iliortoqartarpa? Nalinginnaasumik Danmarkimi ingerlasarpoq. Ateqarpoq Forsvarets Dag, Danmarkimi misilitsittarput. Nalinginnaasut, qanoq eqqarsartaatikkut. Logisk tænkning. Taavalu matematikkimut tunngasut qallunaatullu assigiinngitsut. Taakku uanga Danmarkimut misilikkiartornikuuakka. Taava imaat, ukua ukiut kingulliit marluk ingerlannikuugaluarpagut aamma nunatsinni uddannelsesmessertoqaraangat. Kalaallinik amerlinernik sulisoqarusukkami søværninnaanngitsoq, allat taakku værnit pingasut amerlanernik kalaallinik perusukkami ingammik søværnimik nunatsinni angalasartunik. Taamaalillunga taakkununnga ilanngunnikuuvunga uddannelsesimisertuni ilaallunga ukiut marluk. Aa. Ivi, tassa illit uani allaffissornermi ikiortitut ukioq manna januaarimi sulilerputit. Illit Issittumi Sakkutooqarfimmi atorfinni illit suut suliassaraagit? Uanga suliarisarpakka allaffissornermi soorlu suliassat imaappoq ilisimatusarnermut tunngatillugu soorlu qinnuteqartoqartarami nunani allaninngaanniit nunatsinnut soorlu ilimatusarusullutik. Assersuutigiinnarlugu Immanaqqaq qanoq ippa. Soorlu tamakkuninnga qinnuteqartarput. Danmarkimiittumut Udenrigsministeriet. Aa. Tassunga qinnuteqartarput. Taava tassanngaanniit uagutsinnut Arktisk Kommandomut ingerlatittarpaat. Taava uanga taanna suliassaq tusarniaaviginertaa suliarisarpara. Arktisk Kommando iluani qullersanut ingerlateqattaarlugu. Taava taakku aalajangigaat atorlugit tunniussisinnaavugut akuerineqassanersoq imaluunniit akuerineqassannginnersoq. Taamaalillunga uanga taakku allaffissornermi isumagisarlugit. Ja. Taamanna una allaffissornermi ikiortinngornissaq sioqqullugu aamma annaassiniartoqalersillugu allaffimmiit aamma ikiuuttarnikuusimavutit. Tassani suliatit aamma allaanerisimapput. Soorlu qanoruna taanna, Tassani operationsassistentitut sulininni, qanormaa, Frederikshavnimut kursuseriarpunga qaammatit marluk. Militærimi qanoq sulisarnersut ilinniarlugu taavalu soorlu qarasaasiakkut marsigassat soorlu imaattoqaratta Kalaallit Nunarput, qanormaa, killeqarfeqarami tassani soorlu isertut anisut tassami. Tassunga killeqarfimmut isumagisarlugit taavalu soorunami aamma ajutoortoqaraangat ujaarlertoqaraangallu ikiutaasarluta tassani. Okay. Tertu, uani illit Issittumi sakkutooqarfeqarneq qanoq malinnaaffigitigaajuk? Soqutiginartippara aamma pingaartumik nammineq ilisimatusarninnilu attuumassuteqartuni inughuit inughuarnut tunngasut. Taanna pingaartumik avannaarsuani naalagaaffiit pilersikkiartuaarneqarnerannut suleqatigiinnerannut tunngatillugu. Annerusumik tassuuna malinnaaniartarpunga susoqarnersoq. Illersornissamut tunngatillugu. Soqutigalugulu sulerisarnersusi imaluunniit peqataasoqartarnersoq kalaallinik aamma malinnaaffigisarpakka ilaatigut soorlu tassami atuagassatigut russit sulerinersut, annikitsunnguupput paasissutissat uatsinnut ammasut nalinginnaasunut innuttaasunut. Kisianni Pituffimmut attuumanerutillugu taama imaattoq. Pituffik qanoq ineriartortinneqarnersoq inughuarnut attuumassuteqarmat toqqaannartumik. Taava nunarsuarmioqatigiinni iluanni uagut qanoq ineriartortitsinersugut imaluunniit qanoq ineriartorusunnersugut. Kissaatigisarpara ammanerussasoq. Suu. Ja. Suu. Ja. Taava maanna ilanngutassami takusaqalaartussaavugut tassa sakkutooqatit. Tassa nunatsinni sakkutuutut ilinniagallit qassiunerit kisitsisaatigineqanngillat. Tamanna pissuteqarpoq sakkutuutut ilinniagallit suminngaanneerneri allattorneqarneq ajormata. Kalaalerli sakkutuutut ilinniagalik Qeqertarsuarmiu naapipparput. Una angut 43-nik ukiulik Qeqertarsuarmioq sakkutuutut ilinniagaqarpoq. 2009 misilitseqqaarpunga, dumperpunga tassani. Taava 2010-mi misilitsikkiartoqqikkama angusillunga, taava 2010 marinekonstabelitut naammassivunga. Kasper meeraalluni timmisartortartunngornissani takorluugarinikuuaa kisianni. Ukiut ingerlanerini qanilligaluttuinnarakku sakkutuunut misileerusunneq taava aalajangerpunga 18-inik ukioqarlunga sakkutuunut misilisariaqarlunga kisianni kingusinaangajavillunga 30-nik ukioqarlunga misilitsikkiartorpunga. Inuunermi allamik misileerusunneq siunertaralugu sakkutuunngorniarnissi toqqarpaa. Sakkunik atuinermut ilinniarneq, imminut illersorsinnaanermut ilinniarneq, timersornermut ilinniarneq, taavalu nammineq killigititaasoq qaangersinnaanissaa pingaarnerpaagunarpoq taakku sakkutuumik ilinniarnermi. Sakkutuunngorniarnermini misigisimasani nuannernerpaatut aqqartartutut angusinini ima oqaluttuaraa. Ullumikkut tassa namminersuutinni nuannarinerpaajusarinngallaraa immaqa iluani. Taamanikkummita qanoq misigisimava? Annuffiunngilaq. Qunga ilanartorujuuvoq. Sakkutuunngorniarnermi nalaani sakkutuutut atorfissaqartitatik tamaasa nammallugit 120 kilometerit pisussimanertik unamminarnerpaatut taasinnaavaa. Ulluni pingasuni ullormut 8 timimi 40 kilometeri 60 kilo, 70 kilo tungaanut nammallugu. Taanna immaqa ajornerpaajuvoq. Kasper sakkutuutut naammassigami qanoq misigisimanersoq aperiganni ima akivoq. Immaqa iluarinerpaajuara misigissuseq, sakkutuujullunga naatitsivimmi piareersimallunga sorsunnersuaqaleriasaassappat nalunagu qanoq iliorsinnaallunga imaannaga, sorsuffimmi sianigisaqarnanga. Sakkutuutut søværnimi marinekonstabelinngoramik sumut atorsinnaaneraa aperivara. Tassa imarsiornermut tunngasuugami sakkutuunngornera uanga marinekonstabeli taava ullumikkut atugarivara namminersorninnut inunnik angallassisartutut taavalu immaqa iluani sulisinnaanertut. Nittut. Taamatut. Aqqartartutut immami ammut 60 meterit aqqariarlutik qilersisimanertik puiguukkiunnikuuaa. Taavalu angullugu aqqartartutut allagartaqalerneq. Taamani allagartinnguakku qanoq misigisimavit? Nuannertorujuuvoq immikkuullarittuunera pissutigalugu taanna suliaq. Sakkutuunngorniassagaanni angerlarsimaffimmi inuunerisamiit allaanerusoq piareersimaffigisariaqartorlu Kasperip oqaatigivaa. Sakkortoorujussuussinnaavoq apeqqutaalluni inuttut qanoq piginnaateqartigineq kisiat, inunnut immaqa arlaannut oqippoq kikkunnut tamanut kisiat oqittuunngilaq. Angerlarsimaffimmi peqannginnerugami angajoqqaat ilaginagit nammineq akiuussinnaaneq. Artorsarfimmi allaat. Maanna eqqartugassarput tassaavoq ivikkat atorlugit assassorneq. Tertu ukua saaniittut alutornarluinnartut aallakaatitsinni ingerlanerani maani nerrivimmeerujoortuartut. Tassa taakkua ila illit suliarivatit. Illit taanna, siorna ukiut taamaalinerani soqutigilersimanerarpa taamanna suliaqarneq? Immaqa taamanna suliaqarusulerneq sooruna soqutiginartilersimaviuk? Siornaana angalaarama aasarlu ukiarlu ilanngullugu nunatta sineriammi imaattoq. Angakkullu toornallu inuunerannut tunngasumik oqalugiaateqaqattaarlugu. Taava Nanortalimmi tikillungalu imaattoq. Arnaq utoqqaq uku suliarisimasai naningakkit souvenirbutikkimi. Taava imaattoq ujarlugu naapillugu, tusaamareerlugu. Sunaaffa mersortartoq. Taava pulaarnerani oqarami, Maria Josefsen, aappaagu 80-iliissoq, Nanortalimmioq. Kiserngorlugu, ilimagalugu kiserngorluni, taama qanganisaatigisumik suleriatsimik nassataqarluni, taava, qanoruna. Siornatigut kursusitigisarsimavaa arnaqatiminut immaqa arnalinniarfiit allallu aqqutigalugit. Kisianni taava suli ilinniartitsissutigisimanagu ivittarneq. Pisariunermut ivittarneq taava ukiukkut imaalinerani aatsaat katersorneqarsinnaagamik. Tassanngaanniit aallartippoq, qujanartumik, Tips og Lortuk, taavalu, maattoq. Kommune Kujalleq, taavalu nunaqarfinnguami Narsaq Kujallermi, nunaqarfinni aqutsisut, kaammattuuteqarlutillu, tapersiuteqarlutillu peqataanerisigut, suliarivarput, ivittariartorluta. Soorunami siullermik ivittarpugut, angutit marluk ivittartoraakka avalalluta. Kisianni, poorsuit marluk. Akisoorujorujussuupput taakku. Ingippagut tamaasa, ila ingipput tamarmik atorsinnaanngitsut sunaaffa. Sunaaffa taama pisariusimatigisoq. Taava nunaqarfeerannguami tassani, Narsaq Kujallermi misilipparput Maria, imaattorlugu. Ivittartitsisoralugu ukuupput taakku ivissuit. Aana angutiviaq, taava aajuku arnavissat. Okay. Suu, taamaariarami taava ilikkariartuaalerparput, qanoq assigiinngitsigisut, takissutsit, tassami ila ilikkariartuaarpugut katersortarnerani, takissutsit assigiinngitsuusut, taavalu, qanoq ukiaraangat imaalilluni imannak nutarpasikkunnaarlutik, imaaligaangamik, Tassami suli aajuku qanittukkut katersakka suli uumarilaarama atai. Taava peeraanni nusukkaanni imusaramik. Suliariuminaatsorujussuulluta taava ammaraanni una soorlu qalliuteqarami imprægneringiulluni. Taava aalajangersimasumillu taavalu sequmittarlutik aamma soorunalimi. Kisianni atorsinnaaffilerujussuullutik. Taamaalilluta paasiartuinnavillugu Narsaq Kujallermiissinnarluta taava Nanortalimmut. Taava maangalu ingerlateqqikkatsigu illorsuleqatigalugu kursusertitsilluni arnaq ataaseq upernaakkut. Taava ingerlaqqeriaratta massakkut fritidsundervisningimiilernikuuvoq, arnat 20 sinnerlugit soqutiginnissimallutik allatsissimapput. Ilisimasatoqatoqarsoorpasippoq. Isumaqartarpoq ilaatigut allaqqasunik kalaallit atuagassaataanni qallunaatsiaanni immaqa ilikkarneqarsimasoq. Kisianni atortuutissatut pigisimarpasikkamikku kalaallit uku qangarsuarli. Taava kisianni immaqa asiuinnartarsimallutik immaqa assaanermi isumaqarpunga arajutsineqartarsimasinnaasut ukua aamma naluara. Kisianni inuit paniinnarnikut qavani kujataani qimarngusimasut imaattup qaarusuup iluani nassaarineqarnikut aamma peqarput ivikkanik mersorsimasunik atortuutigisimasaannik. Taavalu aamma 1200 missaani Avanersuarmi aamma mersukkat nassaarineqarsimasut kisianni qeratanerusut allat atortuutit atorlugit. Taamani ingerlaruusaarnikuuvoq paasisassaq annertusiartuaarluni, annertusiartuaarluni. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinniit eqikkarlugit takutikkusutagut. Eqqaamallugu marlunngorpat aallakaatitsisuussaagatta aamma taamanikkussamut isiginnaaqqinniarisi, ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.